اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت. Hotá soli aiyédde Boni Israil ókkolor hotá. Mane Boni Israil ókkolor coraroti adde burai. Koum inor bútore ki ki burai ókkol accíl? Guragara burai zin asé, inore nozor andaz gorí dibo. Inore hono nodóre, nogone. Zin dhoóñr dhoóñr burai, dhoóñr dhoóñr guná ókkol asé, zin Boni Israil ókkole goríto, endilla guná ókkol héçe bútore aziya 21 lomboror tarár buraire boyan gorér. Boni Israil ókkole Huzur sallallahu alaihi wasallamor uore ar de asé ahéri zomanar maze nazel goijjé de zibá Kurane Pak asé, ibár uore iman no ane de, iman no anonor zin wojá ókkol asé, hín boyan gorí gorí aiyédde, héçe bútore aziya ekkán wojá. Gota hailla ekkán wojá boyan goijjé de, Jibril Amine wohí ainde tolla iman no ane de bóle. Yián giyé goi. Kiyólla Jibril Amin añárar ducmon. Ossé Mikail ain to bóli añára mani támon hoiyé. To aziya hoódde ki, ítara iman no anonor ekkán wojá óilde tará befaida, bekar elómor maze hoóde tará mocgul accíl. Befaida, bekar elómottú murad óilde jadugirir elóm. Hítara jadugirir elóm, ziínor zoriya duniyat honó faida nái, akérator maze honó faida nái. Héndilla hodún elómor fisé tará lagi accíl, tará Touratore fissá félai diyé, Kurane Pakore fissá félai diyé, ziín hazor, ziín zorurotor ciz, ziín zorurotor no, ohazor, behazor jadugirir elóm ókkol hítara híinor fisé fori giyé goi. Ei ciz yiáne yó taráre iman anonottún hoóde mane goinné. Te aziyar wakiyar maze zuo, aziya foijjé de ayator maze de asé, Harut adde Marut duwá lofzó aiccé. Añára bacfuni zomanar maze fúindi de hén óile óit fare Harut adde Marut duwá forictha. Hín duniyar maze accíl de, hín de, hítarare de asé kiyamot foijjonto azab dedde Allaye. Héndilla kissú añára hotábattára fúinni de, táile táit fare. Aziyar kissár maze híyan aiccé nuo. Ayator torjoma tofsirin baad me goríyum, age de asé añára kisságan ekká fúni loi. E duniya yiánor maze jadugiri aiccé de dui laine ze. Ek laine óilde Sulaiman alaihissalamor zomanar maze jadugiri duniya yiánor maze aiccé. Keéngorí aiccé? Sulaiman alaihissalam híbaye insanoré hókumot goríto, jinnatoré hókumot goríto, dorinda, corinda, porindaré hókumot goríto, boiyaroré hókumot goitto. Toi híbar zomanar maze insan adde jinnat ekku fúañti bóle. Ek boithokot, ek mojlisot, ekku fúañti aza, ekku fúañti taallukat, gaitta guitta gorí táito. Ehón añára jinnat to honó no dekír. Jinnat añáráre dekíle dekír, mogor añára no dekír. Mogor hé zomanar maze bekkún gaitta guitta endilla, insanor dhoilla gaitta guitta gorí táito. Te jinnat ókkolottún insane ki cíkito? Jadugori cíkito. Yohúdi ókkolor sobse ekkán boro golti, hítara Daud alaihissalam adde, Daud alaihissalamor fua Sulaiman alaihissalam, ítara baf-fut dinizon boro badecá duniyar. Boro nobi yó, boro badecá yó, hítara dunúzonor ikká ítara nisbot goré de hondilla, nauzubillah min zalik, hóde jadugori hín hóde Sulaiman alaihissalame cíkai diye. Ítara Sulaimanore nobi no mane. Hóde hín hóde badecá, hín nobi no. E duniyar maze jadugori ziín cíkaiye hín Sulaimane cíkaiye de hoó, Yohúdi ókkole elzam laga de nobir uore. Hálake 1,24,000 nobi ókkolor bútore honóggua nobiye jadugori cíkaiye de hén nái. Jadugori hín nobilla bóli munaseb no, hétolla Allah taalaye jadugori hín no cíkaba. Ítarar ata. Ítara ekkán híyan elzam laga. Etto ki de asé mane hé zomanar maze aiccé. Elzam híyan to sóhi no, Allaye híyanore rod goijjé. Elzam híyan sóhi no de yían añára yó buzí fariyum kiyá. Toi Sulaiman alaihissalame jadugori no cíkaile maincé jadugori hontú cíkke, en ekkán sual no aiyé? Jadugori hín maincé jinnatottú cíkki diri. Jinnat loi manúic loiyaré ibá loi aile zendilla endilla amne samne ya. Hotábattára hoóir, bekkún ek mojlisot. Toi cíkki diri entún, ere Sulaiman alaihissalamor to honó baza nái. Jadugori duniyar mazé fille de dusára zoriya óilde Harut ar de Marut. E duwá fíristar nama. Ítarar kissá aiccé de ziyán. Ibni Jorir hoiyar uggwá tofsiror kitab, ar uggwá Ibni Kosir hoiyar tofsiror uggwá mochúr kitab, ar Durre Monsur hoiyar uggwá hádisor dhoóñr kitab. E kitab hínor mazé Abdullah bin Abbas, ar Abdullah bin Umar, ar Mujahed, ar Qatada roziyallahu anhum. Ítara beggúnor torfóttu nokol gorá giyé de hondilla. Zettór mazé bóle Idris alaihissalamor zomanar mazé, Hozorot Idris alaihissalam uggwá nobi guzori giyé goi de zo. Idris alaihissalamor zomanar mazé bóle Adom alaihissalamor fuaindór bóle bura bura amol ókkol doftor ke doftor, boro boro rijistor ke rijistor bóle bura amolor Allar dorbaror mazé foóñser. Hé zomanor koum, hé zomanor zin manúic ókkol accíl hín añára Rohingyar dóilla gil goi diyó hén óibo. Coraroti, fitina, kotala kotoli, héndilla ezzone ar ezzonore elzam laga, mara dóra, e kisimor coraroti guná beci ói giyé goi. Doftor ke doftor, rijistor ke rijistor, boraiya boraiya bóle guná loiyaré hoçé foóñser? Asmanor mazé foóñser. Te hí fírista ókkole loi zadde né házir no óinna? Iya fojoror thaim ibár mazé fírista ókkol bodol óibo, iya dinor ar de raitor. Héndilla asóror thaimor mazé bodol ól. Fírista ókkole loi zargói de no hín. Hé hísafe fírista ókkole hín dekíyore bóle Adom alaihissalamor fuaindór tarár dilor mazé bóle hékarot aiccé. Hítara bóle kessú beizzotta kolima ókkol hoiyé hone, fírista ókkol. Hóde iín hondilla bonda ya? Nizor uggwá malek hákikir kenéngorí naformani gorí fariyé koum iín. Iín endilla borbaitta koum kena? Yar age ítara mocora no de cúrut. Yá yó zettór mazé dekké ítara héndilla hodún ehanot ola lofzó zettór mazé hoiyé. Te hétunor mazé Allah pak tobaraka wa taalattú bóle insánor ikká bicí than. Allah taalaye bóle fírista ókkolore hoódde, ó fírista ókkol, mui boni Adomore banaibar cót guccá de cáhawot diyan cis raikkóm. Boni Adomore banaibar cót hétolla hítara ki goré de? Guná goré de. Cáhawot zattú asé de guná no gorí no fare. E cáhawot ar de guccá. Cáhawotore kuwote cáhawaniya hoó. Guccáre kuwote gozobiya hoó. E diyan kuwot mui zeçé diyóm, hítara hámaká guná goré. Ín zodi tuáñrare diyóre, tuáñrare zodi zominot lamai diyóm de óire, tuáñra yó guná goríba. Fírista ókkole hoódde bóle, "Ai Allah, añára hargis guná no goríyum, añára gunár dháke dó no zaiyum." Allah taala formadde, "Thík asé, tuáñra guná no goródde óile tuáñra bútottu tuáñra duwá manúic basí de, buzurgó manúic. Tuáñra bútottu buzurgó." Cúnance fírista ókkole bóle, Harut ar de Marut duwá fírista, ítara dini zonore ki gorí diyé? Basí diyé. E fírista dini zon fírista ókkolor bútore bóle ebadotor mazé bicí barik, ebadotor mazé bicí mochúr, bicí ebadot guzar fírista ariya. Endilla duwá fírista basí diyé. Allah taalaye hítarare kuwote cáhawiya de kuwote gozobiya ítara bútore foida gorí diyóre, tarare hókum diyé de hondilla, tuáñra zominor mazé zogói. Fírista ókkole isme azom zano. Allaye hár fíristare héndilla gorí banai de. Kala fírista asmanot zar, zominot aiyér, doriyat zar, faárot zar, sekenor bútore Mokka, sekenor bútore de asé uçú Ostréliya. Hín isme azom sára hono no faribó. Fírista ókkol beggún héndilla. Allaye fouran ítarare lamai diyé. Allah taalaye ítarare zominor mazé lamai diyé, ítara bóle ham maincór mukoddima ókkol. Maincór mukoddima ókkol ítara faisala gora cúru. Zominor mazé aiyóre maincór mukoddima ókkol faisala gora cúru. Toi Allah taalaye tarare hoiyé de hondilla, tuáñra cirik no goríba zominot zai. Zendilla boni Adomore Allah taalaye nosiyot goijjé, tuáñra hún no goríba, yáni kotala kotoli no goríba, tuáñra zena no goríba, tuáñra córab no háiba. Hé hoi Allah taalaye tarare kessú kessú dhoóñr dhoóñr gunáttu mana goijjé. Tarare hoiyé de ki, tuáñra duniyar mazé zaiyóre adol insafor sáte maincór mamala ókkol faisala goró goi. Toi ítara Allar icára mozin fírista dini zon asmanottún zominor mazé aiccé, binna loti loiyóre házinna foijjonto bóle tara adalotor mazé boiyóre maincór insáf wagaira goittó, adolor sáñte. Toi zettór mazé házir no óito, ismó azom foriyóre bóle asmanor mazé zaito goi. Abar biín no óile ismó azom foriyóre zominor mazé lamito. Endilla hálotor mazé bóle ek mac lagatar guzori giyói. Ítara beci sóhi insáf ókkol goríto. Ek mac baade bóle Allar torfóttu emtahán cúru óiye. Duniya yián darul emtahán. Yiánor mazé emtahán hámaka hámaka aibó ze. 100 fisót emtahán aiyé dé óile añára nakam ói zaiyum. Emtahánor mazé añára kamiyab ói no fari. Añára buzí de Allar torfóttu mor uore de asé musibot aiccé de. Allaye nauzubillah min zalik more dei no fare de, molla hasor de, folana de, maincé hoó de endilla. Toi emtahánor mazé manúic íba e hoór hotálla bóli emtahánor mazé féle zagói. Toi itara dini zonor uore emtahán cúru óiye de hondilla, uggúa bóle maiyafua híbar nam bóle Zuhura. Cúndoror mazé bóle barik mocohúr. Hé elakar mazé, hé zagar mazé agagura mocohúr íba cúndorot. Hé maiyafua híbar bóle moddima yó mojlis íbar mazé Harut adde Marutor muúntu pec óiye. E fírista dini zone bóle maiyafuar cúndorore dekíyore híbarare acek ói giyé. Maiyafuare bóle bira cúru goijjé ítara. Maiyafuare ítara fokkó goríbolla, biraibolla. Maiyafuaye bóle inkar goijjé. Te maiyafuaye bóle corot lagaiyé de hondilla, tuáñrattu but fuza gora foribó. Tuáñrattu yáto moccú harore kotol gora foribó. Yáto tuáñrattu córab há foribó. Toi endilla corot ókkol bóle maiyafuaye di. Ín goródde óile mui tuáñrar fokkó ói farim. Te ítara fírista Harut adde Marut, fírista dini zone bóle mocora goijjé. Óde cirik hoóde yián to beci dhoóñr guná, duniyar mazé cirik guná Allaye maf no goré. Héndilla nahók ar zonore kotol gola yiáno ki ze beci dhoóñr guná. Hén óile córab háile híyan héttor guná no óibo hán lager. Hén hoiyáre ítara dini zone mocora gorí fáisala goijjé de córab háiyore maiyafua íbare. Tarfore yó há cádi goillé óibo hoi ítara hé mocora gorí híyan fáisala goijjé. Te cúnance ítara maiyafuar hotá híyanore kobul goríyore bóle ítara ki háiye de? Córab háiye. Córab zehón háiye, demak zehón cokrai giyói, yar baade bóle ítara butore zaiyóre sóide goijjé, maiyafua íbar cóhore bóle zaiyóre kotol goijjé. Córab hoóde yián hétolla Allar nobiye formaiye de tamam guná ókkolor jor, tamam guná ókkolor cíñor. Córab háiye de óile bekkún gora za. Córab háiyore nizor maar loiyóre burai gorer. Córab háiyore nizor maare boinore guli mari der. Hétolla córab hoóde yián tamam burair de asé cíñor. Te ítara córab zehón háiye, kotó guná odine yiáno gorí félaiye. Hé halotor mazé bóle maiyafuaye ítarattú ki cíki félaiye? Ismó azom cíki félaiye. Fírista ítarattú de ismó azom accíl, ítarattú ismó azom cíki félaiye. Yar baade bóle ítara íbar loiyóre ham bistori óiye ítara. Yar baade bóle maiyafuaye bóle ismó azom foriyóre bóle asmanor mazé uiththé de. Asmanor mazé uriyóre maiyafua híbar bóle ruh. Eçé asmanor mazé uggúa Zuhura setara asé de, Zuhura. E Zuhura setara ruhr fúañti bóle maiyafua íbar ruhgán zaiyóre mili giyé de. E maiyafua íbar de asé surot, Zuhura setarar de asé surotor dhoilla ói giyé goi. Yar baade maiyafua íba de asé Zuhura setarar cokol boniyóre asmanor mazé íba táa giyé goi. Híba maiyafua íba zehón ítarattú ismó azom cíki félaiye, fírista e dini zone ismó azom buli félaiye. Ítarattú fora giyé goi. Hé hísabe ítara dini zon ar asmanor mazé zai no fare. Te ítara bóle zettór mazé húñc akol aiccé, tarár zettór mazé nicá giyé goi, ítara bóle beci córminda óiye, córminda óiyaré bóle hé zomanar mazé nobi accíl né bóle Idris alaihissalam. Híbar hédmotor mazé házir óiyaré bóle íbare dorhás goijjé de, "Hozorot, añárar lákka dua goró Allar hañsé, añárar lákka guná maf só." Idris alaihissalam Allattú guná maf sai, cúfaric goijjé Allar dorbaror mazé. Allar torfóttu bóle hókum aiccé de, hóde hítara zettór mazé kosúri goijjé, sáza tó hámaka faibo. Hítarare añí ektiyar dir, sáza ki duniyar lobo náki ahérotor lobo usar gorí só. Te ítarare hoiyóre ar ítara fírista ókkole tó hoi fare ahérotor sáza hondilla hótara diyan. Hé hísabe ítara hoódde, "Ai Allah, añára duniyar mazé loiyum sáza." Te cúnance hítarare Allah pak tabaraka wa taala bóle duniyar mazé sáza diyé de hondilla, duniyar mazé sáza diyé de Babul. Babul hoóde, Babulor bóle kuar mazé hítararé théngoré ór mikká gorí, matáre hé mikká gorí bóle ulda lotkai diyé. Yar baade tolottú bóle oin dórai diyé. Idris alaihissalamor zomana óile hín Adom alaihissalamor dhake. Hín héloti ekkuare kiyamot aiyé foijjonto héndilla matá bóle. Naddiyar mazé tolottú oin dórai diyé, híba oinor mazé furar mazé héndilla táibo de. Yar baade ze honó uggwá manúic hítarar hañsé bóle ailé, Allah taalaye taráre duniyar mazé feçáiye de ekkán emtahán yiánolla yó de feçáiye, arekkán sisolla de feçáiye de taráre maincóre jadugorir cíkaibolla. Jadugori ká cíka forer, yiánor wojó óilde Idris alaihissalamor zomanar mazé jadugori ar de mujazar dormiyanor mazé bóle maincé forók gorí nofarer. Hodún asé de mujaza, hodún asé de keramot, hodún asé de jadugori. Mujaza hoóde kiyóre ze? Am maincé gorí nofare de endilla ham nobittú sader óile híyanore hoóde mujaza. Doriyar mazé faní marile rasta hone gorí faribo duniyat? Mogor Musa alaihissalamor laçir zoriya ki rasta ói giyé goi. Fattór báñgi, báñgiyóre héntu dase oine no zaibo. Yá héntu báñgiyóre dase baruwa tarak niyóledde, baruwan cosma niyóledde. Híinore hoóde ki ze mujaza. Híin nobittú sader óile híinore mujaza hoó, Allar woli ókkolottu sader óile zendilla añára hóbor mone sob accíl. Íbattún bout keramot ókkol sader óiye hoóde no. Ítara endilla maincóttu sader óile híinore hoóde keramot. Ossé gunda, cánda, bodkar, benuwazi, boddin endilla maincóttu sader ódde óile híinore ki hoó? Jadugori zuwa. Tó maincé, ehá jadugori ma maincór suk bañdí fele. Hé hon miçire siní bóle hábar. Hé hon hagos hodúnore thiañ hoi tuáñre goni der. Tó maincé buzér de ibá nobi niki. Mujaza de jadugorir mazé maincé forók gorí nofari óre maincór iman cókkor mazé fori zargói, híyanolla Allah taalaye fóricta duniyar de feçáiye de kiyólla, hoóde jadugori ar de mujazar mazé kafi forók. Forók hín maincé buzíbolla, jadugori cíkaibolla, hítarare ki goijjé de, duniya yiánor mazé feçáiye de. Toi eddúror mazé kissá hótom óiye niziya, yar baade aiyér de, ehá kissá yián sóhi né golot, yiánor mazé ulama ókkolor dormiyanor mazé duwá forik, duwá dhaib ói giyé. Kiyé hoódde kissá yián 100 fisót golot. Kiyé hoódde kissá yián 100 fisót sóhi. Añárar ulamaye Diyobon ókkol zará asé, ítara hoódde ki, e kissá yián edún maincóttu nokol gorá giyé de, hédun manúic híinore tuáñra golot héen hoóna no bilkul sóhi no óibo. Te hísafe kissá yián kissú kodor sóhi. Bilkul sóhi no óileyo kissú kodor sóhi. Bilkul golot no. Te híinor babote bohósa bosi goijjé de. Te wakiya yiánor mazé goiya ke fóricta íne diyan ekkán guná goijjé de diya. Yíanolla hámica, hámica hítarare duniyar mazé azab diyé. Héen óile mui ar de mane héndilla guná ek dinor mazé hoccót gorí félai. Tarfore Allaye añáráre guná azab no der de yían óile mohós Allar fozol ar de korom meherbani. Allaye añáráre rahám gorí óre no der de. Noóile añára kodome kodome guná gorí de. Hétolla añáráttu sobok hásel gorón sa. Añáráttu ibarot hásel gorón sa. Zeddúr fare eddúr añáráttu gunáttu ehtiyat gorón sa. Jadugorir babote háille aró tofsilor sáñte aibó zuwa hotá. Allah pak tabaraka wa taala añára beggúnore buzíyore amol goríbolla bóli toufik enayet formok.